Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat siang teman-teman semua. Kembali lagi bersama saya. Nah, di sini saya ada motor klasik ya. Ini C70 tapi mesinnya pakai Grand ya. Jadi untuk kendala motor ini ya, yang bikin nggak nyamannya ini jadi persnelingnya macet. Jadi untuk persnelingnya itu, jadi kata yang punyanya ya, kadang-kadang suka macet. Jadi kalau misalkan udah dioper ke depan, nah si persneling itu nggak balik lagi ya. Sekarang kita contohin ke teman-teman, kita liatin persnelingnya seperti apa ya. Buat teman-teman ya, sebelum saya lanjut, jangan lupa di like, di share ke teman kalian ya, dan jangan lupa di subscribe dan dinyalakan untuk tanda loncengnya. Nah, jadi ketika persneling ini balik lagi ke atas ya, ini ada suara aneh. Jadi ada suara ketukan. Nah, jadi bukan suara persneling masuk ya. Nah, trik kayak seperti itu. Nah, ini kalau misalkan udah dipakai udah panas katanya, jadi diam di bawah si persnelingnya balik lagi ke atas. Nah, ya, seperti itu ya kendalanya. Nah, ini suaranya lumayan kasar ya. Ini suaranya seperti ini. Kalau misalkan di over sama ya. Nah, jadi untuk kendalanya seperti itu ya. Pada saat dilepas persneling, jadi ada bunyi ketukan tambahan ya. Nah, sekarang mau saya lanjut bongkar untuk blok mesinnya ya. Saya lepas. Nah, ini untuk bloknya udah saya lepas ya. Jadi di sini saya nemuin buat muplingnya, ini tuas buat muplingnya. Jadi di sini ada mentok ya, ini di ujung sana sini. Ini kan posisinya di sini. Nah, ini kan posisinya di sini. Nah, ketika ini ditekan
si persnelingnya ke depannya ini kan bakal ngegeser ke sini. Nah jadi ngegeser ke sini. Nah jadi ini mentok ke mangkok otomatis. Nah di sini bisa teman-teman lihat, ini ada bekasnya ya, ada kilap nih. Ini kan yang ini hitam, tapi di sini mengkilap karena ketika ini dioper ya, ini kan bakal ngegeser ke sini nih. Saya nah ini bakal seperti itu ya. Jadi si plat besinya ini ya, jadi plat besinya ini mentok ke depan ke mangkok otomatis. Nah teman-teman tinggal gesek aja ya, tinggal gerinda sedikit agar si plat besi ini nggak mentok ya. Nah terus untuk penyebab bunyi ya bisa dari sini. Nah tapi di sini mau saya lepas dulu untuk dalamnya ya. Kita lihat dalam belakang kupingnya ini. Nah untuk bunyi persneling ya teman-teman, untuk bunyinya itu dari sini. Ini udah oblak si antara crankcase ataupun asnya udah aus ya. Ini spelangnya terlalu banyak. Jadi ketika dioper ataupun diinjak ini ngegol, senternya diem ya. Ini untuk as persnelingnya ya teman-teman. Ini untuk as persnelingnya udah saya beliin ya, cuman nggak ada yang ori, jadi adanya cuma dari merek ini ya. Nah ini saya pakai Supra ya, ataupun Repo ya, Supra X ini sama. Nah yang ngebedainnya adanya di sini. Ini kalau pakai Supra ya, ini kan lebih pendek si asnya ini ya, kalau ini agak lebih panjang sedikit ya. Jadi nanti si yang gedenya ini, yang as yang agak gedeannya ini jadi masuk ke crankcase ini ya. Kalau pakai yang ini kan, kalau pakai as yang ini nah kurang lebihnya segini. Jadi pas di as yang kecilnya depannya as ini oblak. Nah, kalau misalkan ke yang gedenya nggak terlalu parah oblaknya. Nah sekarang kita buka ya. Tuh. Di sini bisa teman-teman bedain ya. Ini yang lama segini, nah sedangkan yang baru ini agak lebih panjang sedikit. Nah terus untuk as ini udah dimodif ya, maksud udah dimodif itu ujungnya sini udah pernah digerinda jadi nggak rata. Nah sekarang kita cobain ya. Tuh. Saya coba pasang ini. Nah ini udah saya pasang. Susah pakai buat tripod mah. Tuh. Jadi ini gak terlalu parah ya teman-teman obrahnya. Ini emang ada spasi ya, ada spasi, cuman gak separah tadi ya, karena yang bagian as yang gedenya ini yang kena crankcase ya, pas di ujungnya sini. Kalau yang ini kan cuma nyampe sini si pas kena crankcase nya. Nah nanti saya lanjut ya, karena ini motornya lagi saya
bersihin, terus lagi proses koreksi juga ya. Nah, ini untuk bagian couplingnya udah saya rakit ya, udah saya pasang. Terus tuas ini udah saya pindah sedikit biar nggak mentok ke kampas ganda ke mangkoknya. Jadi ketika nanti teman-teman pasang bloknya, tes dulu ya. Jadi sebelah kiri persnelinnya itu teman-teman tekan dulu, jadi injek ke depan sampai mentok. Nanti ini plat ini jangan sampai mentok ke mangkok ya. Nah, terus untuk ring sini udah saya bikin ini, jadi saya pakai ring. Jadi ini enggak ada spasinya cuma sedikit. Kalau kemarin kan nggak pakai ring, spasinya gede. Tapi otomatis ini masih tetap jalan, tetap normal karena nggak terlalu ngepres ya. Ini untuk bloknya udah saya pasang ya, jangan lupa di setelah ininya di setel juga ya. Ini untuk suara persnelingnya udah nggak kayak kemarin ya. Kalau kemarin kan pas persneling ini dilepas ada bunyi tambahan ya. Kalau ini bunyi normal rasio. Nah, untuk cara nyeting setelan kopling ini ya teman-teman, tinggal kendorin bagian murnya. Nah, terus untuk kalau misalkan kurang kopling, si bodi ininya dikendorin keluar ya, jadi biar yang di dalam makin ke dalam, karena dratnya ini bolak-balik ke searah. Mungkin untuk videonya segitu aja ya teman-teman, untuk cara perbaikan persnelingnya. Teman-teman yang belum subscribe, silahkan di subscribe dulu ya, dinyalakan untuk tanda loncengnya biar nggak ketinggalan info-info terbaru dari saya. Jangan lupa di like. Bila ada saran ataupun pertanyaan ataupun kurang jelas, silahkan komen di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.